ARSA banaiyé de 2011 mazé zedin banar, hédin añí mukabela goijjílam ítarar lói. Mukabela goijjí de tuáñrar ibá endilla golot kam kiyá, kessú no zane de manúic uggúa, noiya manúic uggúare tuáñra noiya manúic hon tuli diyóre endilla decán sóitan goríbolla, ítara fílor honó mane andaza nái, eriyar honó jografi no zane. Toi baade eriyar mane fílor zodi honó ekkán zodi anniya thára no buzé zodi gile manúic íbaye koman keéngorí dibo. Toi manúic íbar mane hondilla estemal óibo manúic íba héen tán hoilam. Te añáre hoóde beggúne hozzone berai dóri hoóde tui to hoóde no buzíbi, nizam mai táke goi. To nizam mai táke añára zoto murubbi turubbi ókkol hodún maincé endilla hoiyére añí nizam mai tákilam. Nizam mai táki toi baade gorér, gorér, gorér. Éçe zetará ARSA re banaiyé, mufti ókkol manúic, moulovi sáb ókkol manúic, ín beggún ziyól háitte. Ar ARSA re ze modot goijjé, hítara beggún eriyar mane córutar mazé ek din, dui din bon accíl. Eçé añí nam dóri no hoitó kiyólla, yar agottú nam dóri, nam dóri hotá hoiyé de yíanor mazé uggúa añárar murubbiye añáre ki gorí aiccé yíanor mazé talik gorí aiccé de, tolla buli añí nam dóri no hoitó. Zedún maincé foila sátor mazé ibáre bani goríyore mane penti gorí ainné, hítara beggún bezziti óiye, beggún mane bon háiye, bon háiyore mane ki óiye, cúttiye, kessú Bangladecor mazé háiye, kessú Saudi Arabor mazé háiye. Ín beggún añáttu zana asé. Toi zana tái baade ar íbare observe gorír, éçe añár mane báifut uggúa asé, cúddor murfut bái uggúa asé. Toi ítara añárar guruf banai, añáre mane sum ítarar guruf ma banaiyóre raikké, añí no mati ítara. Ítara bout dila goré, thiañ tulé, farattú en goré, on goré, hotá ókkol hoóde beggún añáttu eçé asé ya. Advisor guruf banaiye, falana banaiye, dosana banaiye, dun no. Sára mane mac thiañ mane goçé goçé gorí 4000 hoto thiañ fa. Ebarati bati bolla bole, añí to bera báifut. Ek mac bera guzuijjós, faijja maincór giya goijjós, 4300 hoto thiañ faiyós. Toi ebarati bati bolla, engori, engori, engori tui dec loi bera. Engori hoóde sasa no mati, hoóde kengori jum, en hoó. Tar golle gori gori. Añí no mati, ere tui añáre rakile rakgó, no rakile no rakgó, añí hono tai bolla no sai. Toi ítara baki dehá de, ítarattú ki sis asé de, ítarattú mane hodún sis asé de, nai de, ín beggún añáttu wakef. Añára kiyá hoilé military mane de tolla, ag manúcor grafore, mane ítarar mane tagotore mafi, ar hítarar mane bidec ttu aiyér de income zibá aiyér, híbar hoddúr mane graf soler, hoddúr lamer, hoddúr uçér, hín añára beggúnor hínor mafi de añára. Party uggúa TV town-or mazé mane baáttu honókkánottu zodi hítarar mane income, ítarar honókkán zodi modot zodi, híba zodi dhéila bikki ói zaile goi, party tifon mane muckil ói zagói. Te etolla hotá zodi añára beggún zani, no hoóde mane ki, mane goto macot hodún, e macot hodún soler, ki ki soler, iyót mane tuler, mane añára beggún zani. Zani baade yó tará e mafi de, añí hoiddé tuáñra zaiyóre óre bera, Busidongor óre zai dhánguri mane de yó. Eçé fura mane Mondur uttor añctho mane emor beggún háli manúic nai, eçé no mare, eçé ke mare goi. Héen hoilé ite yián zuab di no fare añáre. Ar te ene aijja uggúa mari, ere dui mac no mare, ek mac no mare, ar moto ín ke goró? Héen hoilé yián ote zuab di no fare. Añí hoiddé eçé zeggún niyomre háli no, honó tuáñrattú tagot asé de yián loiyóre, honó uggúa niyomre sibi dóriyóre tuáñra mane íba mane continue mariyóre honó zaga yián saf gorí loi rakó na. Héen hoilé yó tará hoóde, ín hoóde commander zana de héen hoó. Atte ene añára beggún mafir, beggún zana asé. Bedaiya tiyóre cúru foijjonto, ei foijjonto baki dehá de, ya thiañ hodún zadde, ya háibar ane no farer, ín beggún zani. Eçé hodún añárar uggúa manúic, ar ziyó goijjé buli hoó manúic íba, yá be lun lun liya liya hodún hodún mane siri siri hodún hotá hoiyé. Mane direct abbe on the spot mane ki hoó, male ansa lage lage hodún hotá hoiyé, no hoi zai no mati de. Atte ene dehá de. Atte ene hítarare diya mazé giya ar zui ke maitto, Mog bagi loiyóre lorai goríbo hoi, tará tin din agottú loi diyóre, mane, nobi sinna elan gorí gorí, elan gorí, tará ek din, der din foijjonto lorai goijjé, tarfor din, mane, zettót Mog bagi giya mikká óre, tará ek kom 80 zon naki hodún moijjé Mog bagi. Ar tóile ítara tin fañti giya goijjé dé. Ar modé ítara monduk tunduk zañár loiyóre mani modot magere dhul loi mari ítara sáhana gorí félaiye, ere RSO ki ki asé? RSO iyar agottú hoilé tuáñra goríbar agottú añárar modot laibo, no laibo, en hoiyé, añára hoddún bútore hotá hoiddé hotá iín. Tó no lagilé, no lagilé ítara ki modot dibo? Iyá tó de RSO basai de. Allah age Allah ri. Ítarare zeto masibi dórer, ar tó ene RSO machine gun de, SMG mariyóre ítarare tiya gorí de bong fagire. Ítara zin basi asé ín, hín duai no faitto. Ar tó ene bála fitba wa. Ar tó ene, tó ítara ar RSO ke maitto, ar tin fañti RSO luke no fare tóile. Demakor mazé kessú asé né hotá? Ítara tin fañtiya, ítara hoódde né, añára barik, añárattú átiyar asé, añárattú manúic beci asé, héen hoódde né. Ar tó ene, ítara RSO, tin fañtiya RSO loi kiyá no fare, RSO maille? Iín hoddún hotá logically hotá hoó foribó. Iín añára honikka ikká tani, ikká iín goríyore nizor mani giya songga bola ar hotá hoidé noó. Iín song gorí gorí hotá hoidé mani añárar mujahid ókkole, ar tó ene, tói baade hítarar héçe bútore zibá sabijja daktor asé, íba añárar daktor, añárar fua íba. Íte beggún kúli kúli hoiyé de hotá iín. Yar agottú uggúa Mog bagi maijjé de, íba mazé modot maijjé de, óto sabijja magai de. Ita hoódde nize baade RSO nuwati buli añára saf Mog bagi fúrai felto. Ítara 150 zon kuli loi gile átiyar hárai bolla. Híin fúrai dite goi. Ar tó ene, tó era lasor mazé RSO bolok diyé ar ítara basi aibé ze. Tói ere baade amar to zaiyóre no buzí de bonai goijjé. Eri yó diya mazé, ya diya mazé tin fañtiya uggúa diya, kucór diya, biracór diya rakí no fare. Tói ere baade ya zeto mazé ya foijjé, hoódde RSO zoriya nilóiye. Ar zone uore kiyólla enta laga fore. Ar tó ene, híin, híin no zaniyóre bútore ana zani, zani goríyore, ar tó ene, tara tin fañti hoódde mabuli hotá né, ek fañti mazé 100 asé, 300, 200, 200, 600 manúic, Mog bagi loi no fare de. Ítarattú maincór loiyóre, mariyóre, ambush mariyóre, zatu dei fare de, átiyar iín asé de 300 gos. Ítarattú 2000 gos, 1500 gos, átiyar iín, duróttu kabu gorí de iín nai, uggúa tó nai. Uggúa SMG dahá diba, añárattú loi diba, keéngorí loi diba, añára beggún zani. Ar tó ene, te iín hoddún beggún añártú zana asé. Ar tó ene, etolla ítara ehón ekkán mazé cancel goríyore mani ki, mani defense gorí tibi tái no fare, ítara mari duri tái fare, ítarattú. Ítara long range nai de. Te iya tinnúa diya mazé RSO asé de, RSO re Mog bagi loi RSO loi niti bitti mazé mukabela mazé né. Ítara no fare de Mog bagi hoódde RSO ye borabor zuwab di fare de, tala giya mazé, giya lal diya mazé, aró oinno oinno diya duwa tinnúa mazé ítara RSO tái faijjé. Ar tó ene, ítara tinnúa fañti mili uggúa kucór diyare kabu gorí zai no fare. Ítarattú tagot asé, yián tuáñra, ya, bafi só gosé. Ar tó ene, añára de hono ikká zaiyóre, buzí de hono zaiyóre, thangur mari zai no farir. Añára nemre tái cúru, héntu lotiyóre, foila 11 waka za foijjil, héntu 500 mani Mog bagi loi félaiye. Ar sóba mazé añára yá time proof goríyore de, yá mazé mani boi no táke, dhake dhake tol diri tar ei no, mani tol diya mazé asé, e sóba mazé. Añára endilla mukabela mazé así de. RSO hono dhais gorí zaibólla mazé añára mosjid óile, RSO mosjid óile, añára nemre tái, nemre nai foijjonto loi. Héntu 500 zotto loi félai nemre nai kegi goi, nemre tái ma bendulo sakkor ata fasa mazé añára tol diya mazé así, ítara e gáñthi zaga, zaga no loi, hín mazé añára tuno zaga no loi. Héndilla buzí así de. Hín ore hoile mottor to RSO ye kessú no gore, en hoile hono banfatta hotá hoi, ar tó ene ki gorí de? Híyan hone hoódde Mog bagiye Narezara midiyattú hoódde, Bendulo Sakki ore RSO ye ki gorér de, mane training field banai diyan. Ar tó ene, ítara dua aiyóre buzí de, mari aiccé de, ibá mazé RSO r kemp mazé uri fujjil beggún dóra hái. RSO ítarare beggún loi feli, loito buli loi feli no faitto né? Ar tó ene, ítara hána tána hába durai no de né? Enzam lagai diya hotá no hoiyo, iín Molna Monsur sáb hoibo né, Allah beggún fúner. Ar tó ene, mon mani hotá, mani maincóttu, maincór muúntu cónkaibólla buli óre aññí zani, ar sale aññí endilla hoiyóre hákikot hotá honikka no zane, hána cún. Ar tó ene, añárar RSO r ekkán niyom asé de, nizere nize mani arrogant goríyore honikka zulum no goríyore. Zodi añárar hono ekkán goittó, goijjé, goijjé de, sáder iyan ar kabu gorí, iyan ar mazé kare gá mara mari dara eddur. RSO r nature óilde iyan RSO r tonzimor. Ar tó ene, etala hodi zaite no zane de hotá no hoiyóre ana cún, maincór zehen sazi gora. Itarar policy asé de ki, RSO re hóraf bonon, RSO re en goron. Ar tó ene, ki asé dehá zaibo. Itara alliance no óiye de kiyólla. Alliance or mazé aile, ar tó ene, 1990 son mazé alliance or mazé accíl de har hon party to ki ki asé sáde goiye. Ar tó ene, iya iya itara hon party to ki asé, in sáde goiye bote de asól mani baire uri tara ki alliance gori ham no gore. Iyan maincé zane né? Muúntu hoóde ki, añára beggún miliyóre goijjúm en hoó. Kessú no, in beggún jút mut, in beggún añára beggún giya kiyóre saiyí. In añára beggún bútore goli saiyí, in añára beggún fusár loir. In jút mut hotá hoóde in beggún. Kessú nái ítarattú. 300 goz mane átiyar hodún loiyóre giya honó ekkán kobza gorí rakí faribó, mari durire ibare de ítara eddur. 15 minit noóile mane 20 minit eddur táke de ítara. Uggúa secónor mazé dua 300 goz, 1500 goz, RPG héndilla benez gorí miliyóre mane ki hátiyar loiyóre mane ambush buwá foré. Ítarattú héndilla benez gorí SMG 47, héndilla RPG, aró hatucó lage, héndilla benez asé. Madar asé, ítara toóu uggúa dekí, ítara uggúa gese ni dekí, aisé, uggúa asé de banaibá añárar. Mog bagile añára loi lorai óilde 2023 or mazé, héle ítara Mog bagire sáñt diyóre, añárattú sairgúa hátiyar giyé goi. Uggúa gasór bá 47, uggúa SMG, ar duwá ende luwar bá 47, in beggún tará átot loi de dekí. Yián tot fai deri. Moulovi Jamal hoóde íba hoiyé de ni, Mog, ARSA re lorai de, ele 45 zon, ARSA r fonzaiyóre, mane Mog bagire sáñt diyóre tará lorai de. En hoiyóre video kán asé duniya, noóile ehón aní di fari de añí. Te Moulovi Jamalore mari félaiye ítara. Hoto din baade, mac 6 mac, na 9 mac baade. Ar te ene, etolla hoóde saidde, hattú hoddúr tagot asé, beggún añárattú zane asé né? Onora ikká gorí, ikká gorí hotá hoilé hín noóibo. Ar te ene bedaye no zane, cúruye no zane, mazottú gorí ore ARSA ókkol. Ar te ene ARSA re TV táibolla buli ore dec en loibolla banai de no. ARSA azadir party no. ARSA lla sarí bikká kesi de. YGO, ore mani ICC court o mari o, ar te ene toralika dórer mani Bangladecót dóijje. Ar te ene etolla hoóde saidde in beggún buzíyore ítarare kiyólla banai de, manúic banai de, beggún ítarattú no uthá de bólai, noiya manúic hodún ARSA ARSA gorér de, ar te ene ítarar logistic hodún mozut asé, ítarattú bar kúluttu source hodún mozut asé, ar te ene añárar koumor modot, boijjal kero on diye fán. Ar te ene, ende jazba loiyóre, bú, bú, boijjal kero diyan dile moto zendilla agora fore zage, ar moto nifi zaile motor bate, andar ói zage endilla. Ar te ene to buzi sindi ore ham goriba diri beggune. Ta añáttu to beggún zana asé, añára lelai gorir, ar te 24 gonta añára ami itarar mani tagot ore añára kúci, mohot tara ziín faile ín ore aine fare, ziyót faiye gusai ijje, ziyót faiye gusai ijje, buzi ziyót faiye buzi ziyót gusai ijje, ín at, at nai. Ar te ene itarar zodi 3000 átiyar táile, 2000 átiyar táile tara Amerika kobza gori no fare, 1000 átiyar táile kobza gori fare. Ar te ene, ta añára to goitto san no farer, héndilla nile saát deri añára zehón uke kena marer. To diya bo maze to tai tifina, tai no fare, in asol hotá loi tuáñra mani matá gamaiyó na. Ar te ene, etolla hoite saidde, buwa hotá hoiyóre, itarar kessú tagotor hotá, tarar hoddur source asé, inor hotá no zaniyóre, ar no sun mani, ekka uikka hoi ar zan lagai de hotá hoile bála no. Buzi faijjó acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.